arjiding klui pen keso kachelangpon kememedet ajok KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Non apor ajat asai le klemji pusita tangka mate dihin kenangsot. Dihin mate tangka penta ning kehang ason long un, tangka penta inut akai apran rai un. Sonsi Phuloni constituency kaparlo Tarabasa Johoi Terang arong amekar Babu Tokbi achor apok arlo lang kereng kedo akeso kacholonglok ajok kedamtang There achiklo pen apok arlo lang kedo akeso kacholong pen Diphu Medical College and Hospital along keso chelangponlo. Bonta keso kebat thupik pen ajok keso kachelang-iji aphan dihin kadure pen ajok kesodet puvoiphit sitame hem chevandetlo pusi than pachinipon. Sonsi non hejong social media chetai along mate Facebook along inut ning keme abangphu Jewish Teron bangso kesodet aputhak paklangponsi nihang nijang Karbi Anglong arat sitame thekponlongsi penang an ning keme abangphu bangphi atum sitame cherap chetodunlo. Bonta kerap kelongpon an adihin sitame kong-er chiklo jonni vet ajok api achulang kavedet pen ajok Lactogen kenampon ansi kerap kelongpon anta Lactogen kenam pensi ikpon-etlo pusi than pachinipon. Anparta bangso birta along pen Phuloni Youth Development Committee hamphang asong atum sitame tongsekot pen palidamsi Phuloni Youth Development Committee maiphu Ronto Tokbi lapen dihin rimbang Raju Teron methang akhi adat kedo-an sitame kerap pajirdamlo. Lapen bangso keso kethek tekang long atengsi alanglitum kachechak tekang ateng pen patumi Howraghat Hospital along ultrasound damlo. Dam pen Phuloni Model Hospital along an doctor atum report paklangpon atengke keso aphi ong bat onglo. Jasemet heart mate aning arep arlo lang lapen a-ok arlo arlong akeso kedo pusi jasemet Karbi Anglong pen angtan chepon serak non pusi doctor pingkhatlo. Bonsitame Babu Tokbi inut keboidet ajok keso kachelangponji aphan nihang nijang Karbi Anglong arat manpeng kedo kethe keding ning keme abangphu bangphi atum nangcherapdun vektha pura choningripon. Anparta KAAC keja Team Karbi Anglong ning kemenei Karbi Anglong arat aphan kachinghon theknei abangphu Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nangcherapdun vektha lapen cherapdun vekji pusi ning chetheponsi choningri padopon. Ning keme abangphu cherapdunji pulote account number 5114538488, IFSC BINO282183 along nangcherapdunpo pusi ning chetheponlo pusi kesodet achor Babu Tokbi pen than pachinipon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ta, neli ke kaningje ponji pu ke lalo. Aphrangsi ke neli non dak kedobom ahavar si neli chethan ponpo. Si non neli dak kedobom ke Tarabasa, Johoi Terang arong. Si dak nelitum dobomlo. Lapusonsi neli ke keso alam aputhak si thandun thanji. Si kedamtang arni pen pini an chiklo jonni bak sosichet an dopo, la neli hem asor abang keso. Si neli ta kelang suchedetlo, kedamtang akeso abang ke lapu. Neli methang amale pini ave pusitame don rap ria rong atum nangkanghon, la rong ni rong thom atum nangkangjinso nangkanghon pen nelitum aphan hospital nangpachelanglo, lapen tebok terai hospital tame chelang-olo. Sitame laso keso nelitum aphi abang ke hospital kethe alongsi nelitum aphan nangponlo. Sitame la Diphu Medical College along chiklo jon ko-an lo nangtum keso chelangpon? Diphu Medical College along abang ke achiklo abang ke ave, hopta isi bak doji. Amatsi laso kachelang un ahut sitame hala bed anam pini ta dor sopik pen ajok, lapen hala dawai pini ke-en ta dor sopik pen ajok, aphi abangke neli ahin ta thangnat ta avelo, dihin ahin athu abangke jutdet asonlo amatsi juthu pen abangke chevan-ikdetlo. Chevan-ikdetlo, mane hadak pen ta nang ka-release pame lapu kali. Nang ka-release pame pule nelitum kevang kali. Hoitu ka-release pame dun halaso ahut abang amatsi ke neli ta hem a-problem hala. Hapu pen kevang pen ke ako neli hem asor, neli hem asor ta ho suri. Keba neli pei abang chevoi thuphelo amat lapu lapen akesung amat ke nelitum chedam thu longle reklo. Pame kalidet amat non abangke ako keso abimar abang nangdo thu-olo. Amatsi panisi along ta ako attraction dam thulo. Amatsi ke attraction along abangke ako abimar nangbat thu-olo. Anke lasi lahai abimar kopusi neli pame thekpo ma. Kematha bidi jutkoklo, lasi non abangke Karbi Anglong kethe keding atum aphansi choningri ronglo, arleng kethe atum aphan neli ke arleng kethe atum amen ta chinidun un-e amatsi la arleng kethe lo la kadokave aphan sitame pulo la arleng kethe atum lote, la arleng kethe atum aphansi choningri ronglo, laso keso la arleng kethe atumsi nanglang pipo pusi choningri thu ronglo. Keso ke mentu pen vang tela. Keso ke kedam achiklo abangke ningkan isi bak dolo ma? Ningkan isi ke chiklo jonni. Chiklo jonni. Keso abang chiklo jonni lo. La kong-er. Sose chat lo, la kong-er kelong ahut pensi keso ta keso lo, chiklo jonni lo. Pipi akeso lo? Akeso abangke haso ahut abangke apok so le pusi kelong he. Setame aphi abangke keklang thu abangke hospital along pen keklang thu abangke lang dokok pulo. Anke vi pinangji pulo. Setame vi ta bongni pinangji pu apot ta poisa kave pen ajok, kadure pen ajok, vi ta ibong avelo kepilong. Kelang ta pangsip nangji pu, lang ta pangsip nangji pulo, setame lang abang pangsipsi dawai pironglo ne pini nurse atum, doctor atum. Amatsi dawai abangsi kepachotoi, amatsi ke dawai abang lapu pibomlo haso ahut.